Rok 1863. San Francisco. Korporacja Harrisona. Bank, uposażenie gruby, huta, fundusze inwestycyjne, Dampfschiffe. No i? Te zakreślone fragmenty są naszą własnością. Prawda, Godo. Mamy wszystkie żyły srebra i no nie ta. Co? Chcą mieć. To własność tego upartego jak Ezel Irlandczyka O'Briana. Nie chcę gadać o sprzedaży z Holmesem ani z nikim innym. Negocjacje to fundament naszej cywilizacji. Zmuście go, hopy. Chyba mam rozwiązanie. Po pierwsze, wszystkie uszporowane pieniądze trzymie w oddziale naszego banku w Virginia City. Prawie $100 000. Co za głupielok. Po drugie, miesiąc temu kupił się roztomajte pierdoły ogrodnicze za prawie 10 000 w waszej firmie zaopatrzeniowej. I jeszcze tego nie zapłacił. Możemy zamiast tego chcieć jego własności? Ja, mocie recht. To trzeba zawrzeć oddział Virginia City. Ogłoście niewypłacalność i chciejcie zapłaty. Wtedy zabierajcie temu O'Brianowi prawo do ziemi. Ale mogę być jeden problem. Nie mam problemów. Ja je sprawią innym. Kamratem Briana jest Ben Cartwright. Mogę trochę namieszać. Róbcie swoje. Ani się obejrzy, a sam będzie miał problemy. Ale jak to? A wiecie, za jakiego ziemia się zabierzemy, jak kupimy ta od O'Briana? Chyba nie za Ponderosa. Ja, może recht. Chcą całko. Bonanza po śląsku. Występują napad na bank. Pajnotasza ze skóry z kangura. Koń już jest osiodłany. Dziękuję. Chłopcy, wiecie jak postępuje. Jak mnie nie ma, przekazuje władza jednemu z was. Chcę, co by ranczem zajmował się Joseph. Że jak? Jo? Ja. Może recht. Będziesz podejmował wszystkie decyzje, które są związane z ranczem. Byda szefem? Dową ci Ponderosa w twoje ręce. Chyba wprowadza sam pora zmian. Zmian? Ulepsza. Trzeba posprzątać chlewik i wymienić ogrodzenie nad rozpadliną. Dobre. Ino za bardzo nie szalej, ja? Mo się rozumieć. Gzujcie już, wszystkim się zajma. Wiesz, co robisz? Niech mały Joe nauczy się, że prowadzenie Ponderozy to ciężki kawałek chleba.
Dałeś mu wolno rynka. Wymieni ci rancho na gruba ze złotem w Alasce. Będzie zajęty sprzątaniem i budową płotów. A jak już oznaczysz krowy, to wypucuj wędzarnia. Że co? Od tego mamy ludzi. Oni dostaną inne zadania. Już żeś zapomniał, jak wyglądało twoje szefowanie? Pamiętam. Co jeszcze? Zrobisz nowy podjazd do stajni. Chwila. A co Byda robił po tym? Ktoś wymyśla. Co tak po leku ci idzie? Bo nie wyrobisz się do miasta. Do miasta? Uwiń się. Mam 2 pędzle. Ja, masz recht. Dobrze kombinujesz. Idę do telegrafisty. A po co? Ktoś chce sprzedać dobrego byka. Pośla mu telegram. On kosztuje $1000. Miałeś podejmować decyzję, to podejmuję. Pyrsk, mały Joe. Co tutaj robisz? Interesy. Nareszcie przejąłeś rancho. Przejąłżeś? Ja, i Tarowski chce wysłać telegram do Placerville. Nie dołajżą tam druty. Trzeba wysłać brief. To pisz. Pamiętasz jeszcze alfabet Morsa? Ja, ale już się tym nie zajmuję. To kaszka z mlekiem w porównaniu z prowadzeniem rancha. A po czemu pytasz? Akurat, że kupił nowe części do wozu. Pokazałbych ci, ale na pewno cię to nie interesuje. Nowy wóz? Ze wzmocnioną osią? Lepiej. Przerobia stary wóz ojca. Założa nowe resory. Resory? A fedry? Większe. A Tarowski najlepsze. Obforsztelował się 2 nowe lampy. Prosto z Bostonu. Pięknie. Chcesz się łoboczyć? Jasne. Pilnuj telegrafu, Zarowski wracą. Do J.R. Hugginsa, zarządcy Wydziału Banku Harrisona, Virginia City. Ogłosić niewypłacalność. Zarowski zawrzeć bank i przekazać pieniądze do korporacji Harrisona. John Harrison. J. Harrison. Dziwię się. I co o tym myślisz? Fajno. Ino, tyle powiesz. Widziałeś Hossa? Zicnął się pod salonem. Dzięki. Były jakieś wiadomości? Nic szczególnego.
Na pewno nigdy takiej nie widział. Victoria lamp before. Przeczytaj się to. Chodźcie sam. Cicho, cicho. Tim O'Brien coś wam powie. Jerzek Gans bogaty. Pijcie na zdrowie. Mam ponad 100 000 w banku Harrisona. Niewypłacalność? Zbankrutowali? Tyle to znaczy, ale tak nie jest. Coś kombinują. Ale po co? Nie mam pojęcia. Słyszałeś od Fadra, że ten Harrison to kanciosz. Ołpa też tak godał. Miasto ogłupieje. Jeśli przeczytają ten telegram. Niezłofrela. Gryfno. Jak to Ashley? Mogła go nie dostarczyć. Widziałeś się z Timem. Straciłby wszystko, co uszporował. Ojciec ostrzegał go przed Harrisonem. Znasz Tima. Zawsze robi na łopa. Chodź, idziemy do niego. Zdrowie Cartwrightów. Musimy pogadać. Dzisiaj wola pić niż godać. Kolejka dla wszystkich. Daj im 2 flaszki. A kaj wasz fader? Nie ma go. Wziął i umarł. Ten Cartwright. Mój najlepszy kamrat. Wziął i umarł. Pojechał ino do Cedar Creek. A ja już myślał, że bez drugi nazot. A jak wrócił do żywych, to trzeba za to wypić. Poczekaj chwila. Chodź się siednymy. Irlandzko whisky, nektar bogów. Duldano we wszystkich największych miastach na całym świecie. Masz konto w banku u Harrisona? Czy mam? Czy mam u nich konto? Chyba nie wiesz, z kim godasz. Dziwajcie się na to. 98 649 dolarów. I 82 centy. Ja, może recht. Może lepiej, jakbyś przelał się geld do jakiegoś innego banku. A po co? Bez szczególnego powodu. Taki pomysł. Przenieść kaj indzi to, co żech uszporował? To bez sensu. Pieliście już coś? Jeśli nie, to proszę bardzo. Weźcie się za nie, a ja okupia następną. Nic z tego, wyżar za dużo. Ojciec by wiedział, co robić. Musimy się dać rada sami. Chodź, idziemy do bankera. A po co? Jak to po co? Popytamy go. Miałby chłostawić bank poczciwego pana Harrisona? Z 3 oddziałów likwidują akurat ten. Jakby zaczynali bankrutować, to by poszły wszystkie. Ujdzie im to na sucho? Harrisonowi wszystko uchodzi. To i na czatach. Puda do Hagginsa. A kogo mu wypatrywać?
Kogo chcesz? Just keep a lookout. Mr. Finch. Ten Cartwright myśli chyba, że prowadzimy sklep. Prosi, żebych pokazał mu wszystkie pieniądze. Jeżech ino asystentem, ale na pańskim miejscu bych to zrobił. Ja? A po czemu? Można ojciec kazał mu sprawdzić, na czym stoimy. Można. Przynieście do biura całką zawartość sejfu. Tak zrobię. Proszę bardzo. 60 000 dolarów i ubezpieczenie. Now, let me get this straight. You Słyszałeś, że w banku macie ponad 150 000. Ja, to prawda. A ja widzę ino 60. Są jeszcze obligacje. Możecie się je wymienić w każdym banku na 100 000 dolarów. Więc radza to zrobić, nim wasze klienty to przeczytają. Or your depositors read this and want to withdraw their money. Zawrzeć bank? Musiałbych się wrócić... What? Do czego? Jo ino... All right, here's what we'll do. Uważajcie. Cash the bonds. Let the Wypłacicie pieniądze, a potem zrobimy jak korzą w telegramie. Uczy mnie pan, jak prowadzić bank? You want to ruin a bunch of Chcecie zrujnować swoich klientów? Nie, na pewno nie. All right. Pojadymy z Hosem do oddziału w Placerville i przywiezymy pieniądze Cash the tutaj. bonds, bring the money back here to Virginia City. Mam wam dać obligacje? Myślicie, że ich zgłupią? Niech pan sam podlezie. Próbuję być rozsądny. I am trying to be reasonable. Joe! Co ty wynokwiasz? What are you doing? Okradłem bank. Pomóż mi. This together. Spadamy stąd. Są żeście chłopy zadowolone? The bank's been... Okradli bank. Szeryfie, Mr. Huggins and Mr. Fink. obligacje w wysokości 100 000 dolarów. I co jeszcze? Ino obligacje. To byli Joe i Hos Cartwrightowie? Ja, to byli oni. Dobrze ich znam, to na pewno oni. No mistake about that. Niech się pan idzie na swoje miejsce. Yes, sir. Ja, idę. Nie wierzę. Tyż my są złonaczyni. Nie mogliby czegoś takiego zrobić. Jak Ben się o tym dowie, to się załamie boroczek. Jak nasz bank. Kaj chcą wymienić obligacje?
Młody gadał, że pojadą z nimi do Meksyku. Do Meksyku, ja? Zawiadomia wszystkie posterunki w rejonie i korza na nich filować. Będziemy w kontakcie. A dałbych się pochlastać, że chcieli jechać do Placerville. Wymieniliby tam te obligacje? Bez problemu. Tam oddział ma srogie zasoby. Właśnie. Cartwrightowie będą dyndać zamiast nos. Jak to? Dobrze wiecie. Jak myślicie to, o czym ja myślę, czemu nie? To słowa godne pana Harrisona. Mamy 60 tysięcy, z obligacji będzie jeszcze 100. W sumie 160 tysięcy. Po 80. Styknie na całkiem godne życie. W Szwajcarii. Wolałbym południe Francji. Ponoć tam są same frele, które... Zna pan moja baba? Ja. Ale mam pomysł. Postawimy u niego 10 tysięcy. Styknie na 3 dni transakcji. Reszta będzie w sejfie. A po czemu? Ino tak mu padomy. Bardzo dobrze. Ma pan zadatki na kierownika oddziału. Dziękuję. Frank, nadowej to. Warcaby poczekają. Wyślij to do wszystkich posterunków na liście. Joe i Hoss? Wiedziałech. Co takiego? Nawet się nie dziwą na moja lampa. Że co? Nieważne, wysyłaj. Na pewno dobrze robimy. Pader godał, że to ja rządza. Ja, ale nie wiem, czy byłby zadowolony z tego, że my są kradziokami i jeszcze niszczymy publiczne mienie. A jakby zatelegrafowali do centrali banku? Zakozaliby w Placerville wypłacić nam gotówka. Bierz się do roboty. Ja. Co się stało? Linia padła. Chyba drut się zerwał. Jak to się zerwał? Można byk przewrócił słup. Byk? Wyślij ta wiadomość, jak ino będziesz mógł. Gans mi zimno w szłapy. Po czemu nie pojechali my do dom po deki? Ty, Joe. A wiele dawają za napad na bank? 15 lat ciężki harowy. Ale nie bój się. Ja? Raczej nas zlinczują. Adam? Dziwię się na to. Poszukiwani Joe i Hoss Cartwrightowie. To ma być widz? Wygląda dość oficjalnie. Oni nic by nie zrobili. Idę do szeryfa. Nie wierzę.
Mogecie mieć nawet 50 świadków. Znam swoich synków. Rozumiecie, ale taka jest prawda. To niemożliwe. Wiele ukradli? 100 000. Właśnie rozsyłam patrole. Nie ma potrzeby. Sprowadzaj ich tutaj. Dopilnuję, żeby wszystko oddali nazad. To ganz miłe, ale to nie sprawa rodzinna. Popełnili przestępstwo i muszę ich chycić. Proszę cię. Sprowadza ich nazad. Potrzebuję ino trochę czasu. Nie mogę. Dobre, ale nikomu o tym nie godaj. Wielkie dzięki. Ręka cię boli? Co się stało? Jak ktoś mnie śledzi, to zawsze mnie świędzi głowa. Podobno. Właśnie świędzi. Nie mogli już wysłać pościgu. Można się umyj. Robiłech to miesiąc temu. A w świeżej wodzie? Nie. No właśnie. I na tak dalej. Perfekt. Nie widziałeś was już roz w Virginia City? To przez ten chód. Miłego dnia. Tyż, żech się pomylił. Masz pieniądze? Ponieżech w końcu przyjechał. 100 000 to kupa pieniędzy. Hop się myślał, że fader robi jakiś wielki interes. Czeka nas następna zimna noc. Może kupimy się deki. A może gotówka? Nie, ale żech myślał, że to nieuczciwe. Ino się pożyczymy. Są my na dobrym tropie. Złamano podkowa. Joe jest coraz bardziej leniwy. Miał ją wymienić całki tydzień temu. Prawie odmarzły mi szłapy. Teraz się to nie powtórzy. Braciki Cartwrightowie, jak się domyślą.
Teroski to dopiero mamy problemy. Jak się z tego wytłumaczymy szeryfowi? Bardziej obawiam się o to, co ojciec powiedzą. Niech to pierun. Mają nos za dwóch chacharów. Chodź, idziemy do miasta. Trzeba to wyjaśnić. Przywitają nas jak dwa zmoczone kundle. Słucham? Godej. Tyżeś jest szefem. Widzicie, ojciec? Uda się umyć. W życiu żech nie słyszał większych pierdół. Okradłeś bank, który mieli zawrzeć? A potem bankerzy okradli woz? Tak było. I do tego zabrali nam konie. Kaj masz ten telegram? Czekajcie. Chwila. Masz go? Bierześ go miał. Nie mam go przy sobie, bo nic nie było nadane. Słuchajcie, ojciec. Nie, to ty słuchaj i to uważnie. Nie wiem, kaj są pieniądze, ale że jednego jest pewien. Oddacie się w ręce szeryfa i staniecie przed sądem za rabunek. Zrozumiano? Adam? Jademy do Virginia City. Oddamy wszystkie pieniądze, które podobno ktoś ukradł. A skąd tyle weźmiesz? Mogę sprzedać Ponderosa. A jak dojadziemy do miasta bez koni? Piechty. Piechty? Ino się nie straćcie. Richtig, ojciec. Był ganz zajęty chlewikiem i ogrodzeniem. Jadymy. Co się stało? Oblegają bank. Nie wypuszcza ich, aż do Stana Forsa. A co z moją? Nie być samolubny. Dawaj moje pieniądze. Już się robi. A wypełni pan formularz? Joci dom. Co się dzieje? Ogłupieli przez te 100 000, które ukradli. Dobre hopy, spokój. Wasze naszporowane pieniądze są bezpieczne. A w tonu młodo te pieniądze? Jo. Całkę 100 000? Co do 1 centa, dową słowo. A skąd je pan weźmie? Jeżech gotowy, co by sprzedać rancho. A jak wiecie, jest warte ponad 100 000. Puda na to. Wiemy, wiele te rancho dowóz znaczy. Pan Cartwright dał nam słowo. Mnie to styknie. Chodźcie, idziemy się napić. Kejby nie pan, zabraliby wszystkie pieniądze. Kaj jest Huggins?
Pojechał z panem Finchem na polowanie. Na polowanie? Po tym, jak ktoś obrabował ich bank? Wzięli urlop. Ja też jadę na 3 tygodnie. Prędzej nie było kiedy. Wiele dokładnie moje chłopcy zwędzili. Nie wie pan? Przykro mi to godać. $100,000. W obligacjach. Żadnego szmalu? Ino obligacje, pomimo że przed nosem mieli 60,000 w banknotach. Proszę wszystkim godać, że do jutra dostarcza pieniądze. Musisz im wierzyć. Czekaj. Poczekamy, jeśli to prawda, na pewno to prawda. Nawet nie dotknęli gotówki. Nigdy, że ich nie słyszał o hacharach, które by nie chcieli kasy. A nie wydawało ci się dziwne, że kierowniki z banku pojechali się na urlop dzień po zwędzeniu kasy? Ja, może recht. To nie jest normalne. Joe godo, że to oni im zwędzili ta kasa. Nie bronię chłopców, ale przynajmniej działali w dobrej wierze. Nie chcę ich zawrzeć, jeśli nie będę musiał. Ale nie zapominaj, że jak ktoś w tym stanie coś zwędzi, to jest kryminalistą. Jeśli ktoś jest kryminalistą, to ten całki Harrison, który chciał specjalnie ogłosić upadłość banku. Dobrze o tym wiesz. Ino w to przekonał klientów. Osobiście uhonoruję wszelkie wypłaty. Zbankrutujesz. Zaczął rzech od zera i mogę zrobić to jeszcze raz. Chyba źle idziemy. Co ty godosz? Dom jest tam. Ale my idziemy za tymi hacharami. Piechty nikogo nie chycisz. Przydałyby się rumaki. I akurat widzę 2 wolne. Halo, Joe? Stój, nie są nasze. Nie czas na gotka. Nie chcę, co by mi doliczyli zwędzenie muła. Cómżeś godą, że żech jest tukej szefem, pra? Teroski szef każe ci wsiadać. Gipko. Na pewno dobrze robimy. Pułkownik, chętnie pomogę. Wielanom do 50,000 na 2 lata. Za drewno dostanemy następne 25. Pyrsk, fader. Zgodnijcie, co mamy. Nasze konie i pieniądze.
To jest z banku? Ja. A jak udało się wam dostać je nazad? Nie było łatwo. A co z Hugginsem i Finchem? Uciekli. Nie tak całkiem. Nie chcieli oddać pieniędzy. Doszło do małej przepychanki. I wlecieli do rzeki. Właśnie się płyną w stronę jeziora. To całkę 100 tysięcy? To 50. Wiela? 100 od nos? A w tym drugim worku jest jeszcze 50. Chyba prędzej opędzlowali własny bank. A skąd macie muły? A chcę. Powiedz mu. Pożyczyli my. Tak jakby. Co? Musieliśmy jechać po pieniądze. Teraz je weźmiecie, znajdziecie właściciela i zapłacicie mu za wypożyczenie. Ja... Ale nie mamy pieniędzy. Pojada z Adamem do miasta oddać pieniądze do banku. Potem wy tam pojedziecie. Do szeryfa. You two boys are going to ride into Virginia City. To the sheriff's office. Jasne. Yes, sir, Paul. Adam, zanieś to do banku, a ja idę do szeryfa. Przedstawisz zarzuty? Jakieś na pewno. Chętnie zapłacimy za wypożyczenie $10? Spytalibyśmy pana, ale nie było czasu. Daj mu 15. $15 za wypożyczenie i 10 za stracony czas. Wiele by pan chciał? Hi, Miller. Hi, Sheriff. Panie Cartwright, nie zapomniemy wam tego. Dziękuję. Oby zapomnieli Hossowi i Joe. Done. Nigdy więcej was nie posłucham, panie Ben Cartwright. Nie są warte funta kłaków. Zakopia te pieniądze w biksie. Jest tutaj za dużo hacharów. Co to ma znaczyć? Po czemu nie zawarliście banku? I jak tutaj być uczciwym? Zamykamy. Nie ma już pieniędzy. To niemożliwe. Zostało jeszcze na mój urlop.
Moje robotniki nie dostawają urlopów. Całą godo. Panie Harrison, a wyście to są w to. A, Ben Cartwright. Mocie recht, Ben Cartwright. Obiecuję, że jeśli jeszcze raz wykręci pan taki numer, pojada do Waszyngtonu i dopilnuje, co by trafił pan do ciupy. Special trip to Washington and use all the influence at my command to have you investigated and jailed. And that's my department. Tu rządza jo i richtig zamykamy bank. Adam? Adam? Stop! Niech ino się dowiem, kto za to odpowiada. Właśnie. Kos i Joe już powinni być nazad. Ciekawe kaj są. Żeby przynajmniej oddali te muły. Charge hanging over their heads. Umi przyfanzolić. Sort of a worry little man, ain't he? Ja, moż recht. Hey, Hoss. Ty, Hos. Można troski ty poszefujesz. No, Nic z tego. Styknie mi posada parobka. being a hired hand. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.